Herkese günaydınlar. 25 Ağustos 2026 an itibariyle saat 9:21. Herkese güzel bir gün diliyorum. Keyifli bir gün olsun, keyifli grafiklerin olduğu bir gün olsun. Ses görüntü normal. Şunu şöyle aşağıya atıyorum. Bu yayında sizlerle petrol, gümüş, ons altın, S&P ve Nasdaq'ın grafiklerini şöyle pir endeksleri buradan okuyacağız ve sonra kriptolarımızı değerlendireceğiz. İyi seyirler diliyorum. Beğenilerinizi lütfen unutmayınız. Evet, S&P pir endeksi an itibariyle 0.15 artıda, Nasdaq 0.38 artıda, Bitcoin 2.09 puan artıda. Çok güzel gidiyor ama dikkatlerinizi çekeceğim. Dikkatlerinizi çekeceğim. Ethereum'da 0.95. Az sonra Bitcoin yorumlarında dikkatlerinizi çekeceğim. İyi dinleyin. Evet, petrol 0.85 ekside dün akşam konuştuğumuz yapıya acaba dönecek mi? Aşağı doğru evrilme hareketleri devam edecek mi? Yakın plan düzeltme 236'mızdan red yedik, düşen trendinden şimdilik red yedi gözüküyor. 0.382'ye doğru yavaş yavaş gelen bir yapı var. Totalde çok büyük bir hareket etmedik. Ekstrem bir olgu veya ne diyeyim hazırlık yok. Körfez'den iyi bir haber gelmedikten sonra beklentilerin biraz daha hızlı olması zor gözüküyor. Ağır hareketlerle ne diyelim yatayda belli bölgenin içerisine takıldı ve sıkıştı. Buraya oturdu diyelim. Körfez'den gelecek haberleri bekliyoruz. Net bir şekilde bunu konuşabiliriz. Gümüşe geldiğimizde 0.74 an itibariyle artıda, yükseliş sonrası yükselen trendinde 786 bölgesine yapmış olduğu temaslar, denemeler başarılı olamayınca bu bölgeden artık bir direnç oluşturdu. 618'ine kadar geri çekildi. Burada yapacağı artık veya piyasada globalde gelişmelerle birlikte yönünü belli edecektir. Dipten yükselen de zaten 1.600 seviyesinin üstündeyiz. Unutmayın. Burada kaybetmememiz gereken nokta 65.33-35 seviyesinde kazandığımız büyük yapıdaki 0.5 fibimiz bizim için çok kıymetli. Bu bölgeyi kaybetmediğimiz süreçte beklentilerimizi yukarıya doğru tutmamızda herhangi bir mahsur yok. Altına geldiğimizde 0.20 an itibariyle ekside. Şimdi yükselen ana yapımız dipten 236'dan aldığımız grafikle yükselen grafiğimizde 3.618 seviyesine kadar geldik ve dedik ki 4 seviyesinde bu grafik kendini emekliye ayırıyor. O yüzden bu grafikte bize bir S verirse, yükseliş devam edecek ise bu vereceği S'ten biz yeni bir grafik oluştururuz. Çünkü şu bölgede yaptığımız grafik de yine küçük böyle evet bullish grafikler ama işte bu kadar bullish. Yani biraz daha böyle sıkıntıya sokabilen grafikler. O yüzden güzel bir yükseliş için güzel bir düzeltme sonucunda oluşan sağlıklı bir zaman dilimine evrilmemiz gerekiyor. Çok bir geri gelme yok aslında. Burada yani kimseyi de tedirgin etmeyelim. Zaten şu iki tane bölgeden bir ufak direnç görme ihtimalimizi size dile getirmiştim. O minik dirençlerimizi yaşıyoruz. Eğer ki 382'nin üstünde, 4577'nin üstünde kalan grafikte 4766'ya doğru hareketlerin gelmesini zaten beklediğimizi söylemiştim. Bu ara bölgedeki minik dirençlerimiz bizim. Ee, Ekstrem bir yapı şu an için altında yok. Grafiğimizi izlemeye devam edebiliriz. Bu grafik yanda çizdiğimiz şuradaki fib yükselmeye devam etmez mi? Eder ama işte yani zayıf gideriz, zayıf gideriz. Onu belirtmek istedim. Evet, petrol, gümüş ve altın bu şekilde hızlıca yukarıya doğru kendimizi çektik ve buradan itibaren Bitcoin ile devam edelim. Şimdi işin aslı şöyle dün akşam yorumladık ama hani S&P ile Nasdaq bir ufaktan geri geliyor ya. Bir ufaktan geri geliyor ya. Şimdi tedirgin edilme zamanı bu. O kirpilerin diken moduna geçin. Dikenlerinizi şöyle havaya doğru kaldırın lütfen. Fiyat yükseliyoruz. Güzel. Herkesin istediği şey. Benim de istediğim şey. Ee, Hacim azalarak gidiyor.
İlk etapta da konuştuğumuz gibi şu bölgelerde haberle birlikte çok güzel mumlar attık. Tamam. Devamında şurada attığımız mumlarda biliyorsunuz bunlar kırmızı. Sonra bir yataylık hafta sonu geçirdik. Okey dedik, burada momentum geri gelsin. Tekrardan hafta içerisinde şimdi yükselmeye devam ediyoruz 2 gündür. Şöyle yakına geldik. İşte yükseliş hareketimizde gördüğünüz şu yeşil mum. Güzel bir savaş oldu. Doji. Yarısı kırmızı. Arkadan satış. Bunun da %45'i yeşil diyelim. Savaşlar devam ediyor. Ufacık bir mum. Okey, sıkıntı yok. Yukarı doğru hacimli bir alım geldi biraz. Güzel bir alım. Üstten biraz satışları yedik. Yeni 4 saatlik mum işte 11'de kapanacak. Onda da bir doji şeklinde devam ediyor. Hacmimiz azaldı. Onu belirtelim. Evet, yükselen grafikte daha 2600'e bile gelmedik. Tamam. Yakın planda baktığımızda şuradan çizdiğimiz bir ikili dip yapacaksak onun üstüne geçtik. Şimdilik daha değil. Yani biraz daha mum kapatmamız lazım. Mümkünse günlük falan daha iyi olur. İyi. Bunlar iyiler. Şimdi 12 saatliğe geldik. 4 saatlikte zaten istediğimiz hareket gelmişti, hatırladınız mı? Yani şu yataylıkta inanılmaz derecede momentumun gazını aldılar. 4 saatlik yükselmeye uygundu. Günlük haftalık da uygundu. Bizim tedirginliğimiz neydi? En çok takip ettiğimiz 12 saatlikteki yapı. Şimdi hafta sonu şu yataylıkta fazla bir gazını alamadık. Fiyat şimdi yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Momentum aşağıya doğru gitmeye devam ediyor. Yani burada bundan sonraki süreçte fiyat yükselmez mi? Yükselir. Dün akşam da anlattık. Dün akşam da konuştuk. Fakat momentum bu kadar yukarıya doğru giderken, fiyat bu kadar yukarıya giderken, momentum bu şekilde aşağıya gitmesi, yükselişi artık iyice zayıflamış modda, alıcıların daha az talebiyle gittiğini söylemem gerekiyor. Yükselmez mi? Yükselir. Momentuma yeni bir gücün geldiğini görmezsek bundan sonraki süreçte, bakın, momentumun tekrardan güçlendiğini görmezsek bundan sonraki süreçte dikenlerinizi lütfen iyice kaldırın. Dikenlerinizi kaldırın. Ha, momentum buradan tamam, birazcık toparladık. Biraz geri geldi. Keşke biraz daha iyi geri gelseydi. Orası ayrı bir nokta. Tekrar toparlanıp momentum bize yukarı fiyatın gittiğini destek verecek moda gelmezse lütfen dikkat edin. Mahalle Yanarken Saçını Tarayanlar Derneği yaklaşık olarak 84'lere kadar gelmiş. Şöyle bir hemen onu da oradan 83-84'e gelmişiz. Burası bir kapanıyor, bilmiyorum. Yurt dışında olduğum için belki de IP'den. 83-84'lere kadar gelmiş. O da bir oradan tedirgin etsin sizlere. Hazır Bitcoin komple okumuşken balinalara bakalım. Balinalarda ekstrem değişiklik yok. Burası hala 85'te. Şurası ya, asıl 10.000 cüzdan dediklerimiz 36.10'a kadar gitmişti. 6 birim. 12.000 Bitcoin bunlardan çıkış oldu biliyorsunuz. Kendi iç yapılarında. Ee, Diğer büyükler sürekli bir artıştalar. Ee, Lütfen bir hani tedbirli olun. Yani tedbirli olun. Evet. Gözünüz grafikte, alt taraftan da momentumda olsun. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum 0.89 artıda. Yükselen grafiğimizde 3.618 temas ettik, geri çekildik. Bozmadık herhangi bir şeyi. Tekrardan 3.618'e doğru geliyoruz. Şöyle bir takip ettiğimiz line'ımız vardı biliyorsunuz. Bu line'ı da en çok temaslı bölgemizden, yani şöyle 3-4 temaslı yerimizden tekrardan üstüne attık. Eğer ki buradan hareket yukarıya doğru devam edecekse izleyeceğiz. Bakalım bizi nereye kadar evirecekler. 4 seviyesi burada yakın planda dipten yükselen buradaki yapımızın son noktası. Bundan sonrası için ne çizeceğiz? Ne çizeceğiz? Şurayı dip sayalım tekrardan. Şuradaki tepemiz desek 236, bir 0.38 çıkarsaydık bir yerden güzel olurdu. Şunu, fitilleri alacağım. Aşağıya da şöyle fitilleri alacağız. 236, 38.
Yani bir 38 olsaydık iyiydi. İyiydi. Son harekete başladığı yer desek. Yani çok sağlıklı bulmuyorum ama zoraki olursak buradan yeni bir tane daha şöyle fitillerimizden bir şey daha çizeriz ama teyit etmeye ihtiyacımız var. Şu noktalarımızı tam yerine alalım. Şurada değil mi? Dipteki hareketin geldiği yer. Üf, zor zor işler zor. 300'ü geçtik. Şöyle yakına geldik. 618'de bir mum kapattı. Tamam. 786'yı pas geçtik. Bir seviyesinde mum kapattık. Tamam. 1.600'e kafa attık. Tamam. Kabul. İyi. Yeterince temas yakalayabiliyoruz yine. Hala buradan yürümeye devam edeceksek emeklilikten sonra yakın planda ki bunun da son demlerine geliyoruz. 2.600'lere geleceğiz. Bakın 1.600'ü geçiyoruz. Son demler bir yerde bize es gerekecek. Bir yerde bize es gerekecek. Lütfen bunları atlamayınız. Artık yani zoraki grafik çizmek değil, daha sağlıklı grafik çizmemiz lazım. Geldim Ethereum'un 12 saatliğine. Şimdi aynı şeyi burada da görüyoruz bakın. Fiyat en azından Ethereum daha sağlıklı. En azından Ethereum şurada yapmış olduğu zirve bölümündeki hala yataylık içerisindeyiz. Momentum gazını aldı. Ethereum buradan yürü ya kulum derse ve momentumu da buradan toplayıp yukarı doğru hareketi başlatırsak hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. O beklediğimiz bütün güzellik burada oldu. Dikenlerinizi kaldırın işte. Bir tarafta uyumsuzluklarla sıkıntı yaşıyorken bir tarafta da işini daha düzgün yapan, dilediğimiz şey buydu. Fiyat yukarı gitmeden yataylıkta momentumun gazının alınmasıydı. Alındı. Şimdi buradan yukarı döndürürlerse ve hareket devam edecek olursa momentumun desteğiyle birlikte kabul edilir. Ama Bitcoin'deki sıkıntı piyasanın da %65'i para orada dönüyor. Yani birazcık tedirgin etmiyor değil lütfen. O yüzden dikkatli olalım dedim. Evet geldik bunları bitirdiğimize göre majörlere bir bakalım. Yakın planda nelerimiz olacak, neleri konuşacağız. Neleri konuşacağız bir onları kontrol edelim. Evet geldim Litecoin'e. Şimdi Litecoin yükselen fibimizde yaklaşık 1.600'lere geldik. Kanalın alt bandına temaslarla birlikte bir geri çekilme hareketi yaşadık. Fiyat yakın plan düzeltme 618'in bir tık altındayız. Sıkıntılı yerde değil. Yükselen yapıda birin üstünde. Bence grafiklerin yön ve yolunu bulmasını bekliyorlar. Onlarda da hareketleri yükselen yapıları buradan devam edecek hareketlerle takip edeceğiz. 1.618, 56, 21, 786 ile örtüşüyor. İlk ciddi direnç bölgemiz olacak. Tepe bölgesi kanal orta band ve haftalık destek direnç birazcık burada denk gelme olayımız var. İkinci direnç bölgemizde şurada olacak. Bu durumda 1, 2, 3 tane direnç bölgesi olarak çizdiğimiz bu lokasyonları Litecoin'de yakın planda lütfen takip edin. ADA 1.36 an itibariyle artıda yükselen yapıda birin üstüne 1.600'lere giderken bir tık geri çekildik. 786'mızı koruduk. Bir. Düzeltme yapısı 618'in üstünde tutunamadı ama 0.5'ini de korudu. Bu durumda 618 üstünde kaldığımız süreçte ikinci direnç bölgesi olacak olan 1.600'de 786 bölgemize doğru hareket beklememizde herhangi bir sıkıntı yok. Solano şeker gibi duruyor. 2.55 an itibariyle artıda müthiş. Yükselen kanalımızda. Kanalı kırdık. Retest iki defa. Sonra kanalın içerisine girdik. Orta band retest. Kanalı kırdık. Kanal retest. Yürüdük gidiyoruz. Şimdi
Yani kabaca kanal yüksekliği diyelim. Şöyle bir aldım. Evet. Hedef 104. Güzel. 88'in üstünde kaldığımız süreçte hareket beklentim yukarıya doğrudur. Güzel. Şeker gibi gidiyor. Şöyle bir yakına geldim. O ilk hacimlerle yukarı doğru hareketler. O işte sonra manipülasyon gecesi. Büyük doji ışın kılıçlarımız. Fiyat. Şimdi şuradan dojilerle, savaşlarla devam. Boğalar kazandı. Güzel bir mum. Çok büyük yeşil değil ama güzel bir mum. Arkasından bunu destekleyen biraz daha hacim. Üstten biraz satış geldi. Son 4 saatlik grafikte kapanacak olan da yarım saati kalmış. Yine bir savaş modunda geçiyor. Savaşı da zaten neden dolayı kabul edeceğiz? 0.5 düzeltmemize yaklaşıyoruz. Yükselen bir tepe yapmaya çalışıyoruz. Bakın şu bölgede ciddi anlamda yükselen bir tepe yapmaya çalışıyoruz. Bu durumda ne diyeceğiz? 1.618'in üstünde kaldığı süreçte yeni planda Solano bizim için pozitif. Tamam. Lütfen bu rakamı unutmayınız. Yakın plandaki işleme girenler vesaireler bunu takip edebilirler. Öte yandan 88'ciler burada zaten mutludurlar diyelim. Evet, diğer grafiğimize gelelim. XRP 1.44 an itibariyle yeşildeyiz. Şimdi XRP'de 15 dakikalık yükselen grafikte 4.618'e dokunduk. Ve dedi ki eğer ki buradan hareketin yükselişi devam edecekse biz bir düzeltmesini görmemiz lazım. Yakın planda bir 15'liğin işte fitillerinden oluşan bir grafik çizdik. Bunda da 382 temasımız vardı. Çok sağlıklı değil. Ancak baktığınızda da ilerleyen süreçlerde şuradan ne bileyim bir küçükten şöyle bir bayrak çıkarırsanız bayrak yüksekliği yani filamanın yüksekliği bize tepe noktaya, sonrasında da her zaman söylerim, sapını dikmek isteyen arkadaşlar mutlaka çıkacaktır. Sapıyla birlikte yukarıya doğru bir hareket beklentisi yaratabilir. Bilginiz dahilinde olsun. Bitcoin'deki dikeni de unutmayalım bu arada. Bakın ya hocam Bitcoin'den bizi şey yaptın, çok tedirgin ettin. Buradan da böyle güzel şeyler söylüyorsun. Söyleriz. Grafikte görüyoruz. Ama öte yandan kriptoda en çok gördüğümüz olay ne bizim? BART yapısı değil mi? Buradan şimdi BART çıkmaz mı? Çıkar. Bak mis gibi de BART oluyor. Bu da var yani. En çok kriptoda gözüken olay. Ama biz burada Bitcoin'de özellikle momentumun desteğinin döndüğünü diliyoruz. Momentumun kafayı yukarı kaldırıp fiyatı desteklemesini diliyoruz. BNB'ye geldiğimizde 0.70 artı doğuda. Şimdi yükselen yapımızda 2.618'in üstündeyiz. 3.618'e geliyoruz. Bir. Şöyle bir line çizmiştik biliyorsunuz yine. En çok temaslı hareketlerimizden şöyle kapattım. Net bir şekilde siz de gördünüz. Onu şu anda kazanmaya çalışıyoruz. İlk hareketler fitil attık, geri geldik. Bir daha üstüne dönmeye çalışıyor. Bu arada 786 üstünde kalan grafikte tepeyi zaten geçmesi bizim için beklentiydi. Şu grafik, şuradaki düzeltme yapısı görevini bitirmiş olacak. Hani 600'lerden vesairelerden hep retleri yediğimiz. Sonra biz onu zorlaştıracağız. İşte ne yapacağız? Hemen şuradan tutacağım. Şuraya çekeceğim. Yani şimdilik hemen şöyle göstereyim size. Bir üstteki tepeye çekeceğiz. Yani aynı zamanda nereye gelmiş olacağız? Yakın plan düzeltme 0.5'lere yaklaşıyoruz diyeceğiz. Bakın bunun üstünde kalacağı yerde yatay bakış açısında 0.5'lerimiz geliyor diyeceğiz. Bize bir de S lazım. Yani bakın bütün güzel o majör grafiklerimiz yükseliyor. Şuradan 618'den yükselen ki hani diğerlerinden daha pozitif bir şekilde yükselen grafikte 3600'e geldik. Bize yenisi lazım. Yenisi için de bir minik düzeltme lazım. Yapar yapmaz. Yapmadan gider gider. Yani şu hareketi yaparken düzelterek mi düştü? Hayır. Düzeltmeden de düşebiliriz. Ama sonrasında şu hareketi yaptı. Olur bize uyar. Sen şöyle bir hareket yap. Şu aradaki bölgeyi bize böyle kazan.
Çünkü ara boş. Hatta şöyle yapalım. Bak şimdi. İyi mi? İyi. Bak, ara boş. Şurayı görüyorsunuz. Şu ara boş. Boşluktayız. Buraya kadar 820, 830'lara kadar direkt gidersek niye gittik demem. %15'e yakın bir rakamdan bahsediyorum, değil mi? Şöyle. Aynen öyle. Niye gittik demem. Ama sonrasında işte şöyle bir ese ihtiyacımız var. Ne kadar zorlarlarsa hani o zorlamayla şu düşüş sert hareket gelir mi? Gelir. Kabul. Ama lütfen dikenleriniz böyle o şekilde izleyin. Geldik büyük dünya endekslerine. Japonya günü 0,58 artıda kapatmış. Kore günü 0,68 artıda kapatmış. Şangay an itibariyle 0,14 artıda. Çin 0,35 ekside. Hang Seng de nötr seviyede hareketlerini sürdürüyor. Ekonomik takvime geldiğimizde bugün için beklentiler şöyle: bir tarım dışı istihdam ön bilgilendirmesi var bugün. Ee, Barkin'in konuşması var. Genelde Barkin konuştuğunda hep bir piyasada tedirginlik ve geri çekilme oluyordu, değil mi? Onun dışında şöyle bir şey görmüyorum bizi ilgilendiren. ETF'lerimize geleceğiz. Haftaya çok güzel başladık. Pazartesi günü 4340 alım yine. Geçtiğimiz haftanın devamı. Bitcoin alımlar devam ediyor. BlackRock 2690, Fidelity 1350 tane alım gerçekleştirmiş. Hala ETF'lerden yükselişle birlikte, yataylıkla birlikte dahil olsa alımların devam ettiğini söylüyoruz. Ethereum ETF'ler haftaya yine güzel başladık. Grayscale 5000, BlackRock'ta 37.000 diyebiliriz. E, Fidelity'de de 2760. Fidelity biraz zayıf kalmış. Daha doğrusu Fidelity geçtiğimiz hafta da çok böyle bir alım yapmadı. Toplamda günü 46.940, 47.000 tane Ethereum ETF ile kapattık diyeceğiz. Mahalle yanarken saçını tarayanlara da 84 olarak açıklamıştım sizlere. Demek ki o zaman bugün dikkatimizi çekiyoruz. Nereye çekiyoruz? Fiyatı takip ederken lütfen özellikle momentum, Bitcoin ve Ethereum'daki momentumları ile birlikte yukarı dönüp dönmediğini kontrol ederek izleyiniz arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün benim için çok yorucu olacak. 3-4 tane randevu vesairemiz var. Lütfen şans dileyin. Teşekkür ederim. Akşam canlı yayında görüşmek üzere.